ꯄꯥꯎꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯈꯔ ꯑꯞꯗꯦꯠ ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯀꯣꯀꯣꯏꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ UNCꯒꯤ ꯊꯧꯄꯨꯕꯁꯤꯡꯒ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯨꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯒ ꯎꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ NRC ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯍꯥꯎꯁꯀꯤ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯁꯦꯟꯇꯔꯗ ꯊꯥꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯄꯤꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ Coordinating Committee on Manipur Integrity Kokomi amasung United Naga Council UNCꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯃꯤꯍꯨꯠ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯃꯒ ꯉꯁꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯅꯣꯡꯊꯣꯝꯕꯝ ꯕꯤꯔꯦꯟꯒ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯄꯨꯡ 12:00 ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯄꯨꯡ 1 ꯆꯨꯝꯅ ꯆꯠꯊꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯔꯦꯖꯤꯁꯇꯔ ꯑꯣꯐ ꯁꯤꯇꯤꯖꯦꯟꯁꯤꯞ NRC ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯄꯣꯄꯨꯂꯦꯁꯟ ꯀꯃꯤꯁꯟ ꯂꯤꯡꯅꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯀꯨꯞꯅ ꯈꯟꯅ ꯅꯩꯅꯈꯤ꯫ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯄꯣꯄꯨꯂꯦꯁꯟ ꯀꯃꯤꯁꯟ ꯂꯤꯡꯂꯒꯅꯤ, ꯂꯣꯏꯅꯅ NRC ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯍꯥꯎꯁꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯅꯨꯃꯤꯠ 2-3 ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯦꯟꯇꯔꯗ ꯊꯥꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯅꯣꯡꯊꯣꯝꯕꯝ ꯕꯤꯔꯦꯟꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯄꯤꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤꯕ ꯀꯣꯀꯣꯃꯤꯒꯤ ꯀꯟꯚꯦꯅꯔ ꯂꯣꯡꯆꯝ ꯔꯥꯇꯟꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯥꯎꯆꯦ ꯑꯁꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯔꯥꯇꯟꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯄꯣꯄꯨꯂꯦꯁꯟ ꯀꯃꯤꯁꯟ ꯂꯤꯡꯕꯤꯅꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ NRC ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯍꯧꯈꯤꯕ June 4ꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯒꯚꯔꯅꯔꯗ UNC ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯨꯠꯌꯦꯛ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯦꯃꯣꯔꯦꯟꯗꯝ ꯑꯃ ꯄꯩꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ June 10ꯗ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯣꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯗꯁꯨ ꯃꯦꯃꯣꯔꯦꯟꯗꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯩꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯟꯗꯛꯇ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤ ꯁꯦꯁꯟ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯄꯨꯂꯦꯁꯟ ꯀꯃꯤꯁꯟ ꯂꯤꯡꯅꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ NRC ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯍꯥꯎꯁꯅ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯄꯨꯂꯦꯁꯟ ꯀꯃꯤꯁꯟ ꯂꯤꯡꯅꯅꯕ ꯇꯦꯛꯅꯤꯀꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯃꯥꯡ ꯆꯥꯎꯁꯤꯟꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯦ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯃꯤꯁꯟ ꯑꯁꯤ ꯂꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ NRC ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ ꯂꯤꯁꯇ ꯂꯩꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯁꯦꯟꯇꯔꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯅꯅꯕ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤꯗ ꯂꯦꯞꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ 2-3 ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ N. Birenna ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯀꯣꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯔꯤꯀꯣꯟꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯀꯣꯀꯣꯃꯤꯒꯤ ꯀꯟꯚꯦꯅꯔ ꯂꯣꯡꯖꯝ ꯔꯥꯇꯟ, ꯍꯦꯔꯤꯀꯣꯟꯒꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯁꯨꯖꯤꯠ ꯀꯨꯃꯥꯔ, UCMꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯖꯣꯏꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯀꯣꯟꯊꯧꯖꯝ, ꯚꯥꯏꯁ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ YK ꯙꯤꯔꯦꯟ, ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯗꯦꯕ, IPSAꯒꯤ ꯚꯥꯏꯁ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯈꯨꯔꯥꯏꯖꯝ ꯑꯊꯧꯕ, CCSKꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯖꯤꯇꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯅꯤꯡꯉꯣꯝꯕ, ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯖꯌꯟꯇ, ꯂꯤꯄꯨꯜꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯊꯣꯛꯆꯝ ꯁꯣꯃꯔꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ UNCꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯈꯣꯖꯣꯟ, ꯑꯦꯛꯖꯤꯀ꯭ꯌꯨꯇꯤꯚ ꯃꯦꯝꯕꯔ ꯁ꯭ꯇꯦꯐꯦꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯦꯛꯖꯤꯀ꯭ꯌꯨꯇꯤꯚ ꯃꯦꯝꯕꯔ ꯑꯥꯔꯕꯤꯁꯟ ꯆꯦꯃꯤꯛꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯌꯥꯕꯗꯤ 12 ꯁꯨꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯦꯖꯤꯁꯂꯦꯇꯤꯚ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤꯒꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯁꯦꯁꯟꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ JDUꯒꯤ MLA ꯈꯨꯃꯨꯛꯆꯝ ꯖꯣꯏꯀꯤꯁꯟꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯄꯨꯂꯦꯁꯟ ꯀꯃꯤꯁꯟ ꯂꯤꯡꯅꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ NRC ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯚꯦꯠ ꯃꯦꯝꯕꯔ ꯔꯦꯖꯣꯂꯨꯁꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯔꯦꯖꯣꯂꯨꯁꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯎꯁ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯠꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯅꯕ ꯋꯥꯔꯦꯞꯅꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯥꯎꯗ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯄꯨ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯍꯥꯏꯅꯅꯕ ꯗꯤꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏ ꯀꯣꯔꯠꯇ ꯋꯥꯀꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯗꯤꯜꯂꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯄꯨ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅꯗꯒꯤ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯍꯥꯏꯕꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯤꯡꯇꯝꯂꯛꯄ ꯆꯍꯤ 34 ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯈꯤꯕꯒꯤ ꯀꯨꯝꯑꯣꯟ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯗꯤꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏ ꯀꯣꯔꯠꯇ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁꯠ ꯂꯤꯇꯤꯒꯦꯁꯟ PIL ꯑꯃ ꯐꯥꯏꯜ ꯇꯧꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯤꯡꯇꯝꯂꯛꯄ ꯆꯍꯤ 34 ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯐꯥꯏꯜ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯂꯣꯟꯒꯤ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯗꯕ PIL ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯗꯤꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏ ꯀꯣꯔꯠꯀꯤ ꯆꯤꯐ ꯖꯁꯇꯤꯁ ꯁꯇꯤꯁ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯁꯔꯃ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯖꯁꯇꯤꯁ ꯁꯨꯕ꯭ꯔꯃꯅꯤꯌꯝ ꯄ꯭ꯔꯁꯥꯗꯀꯤ ꯗꯤꯚꯤꯖꯟ ꯕꯥꯟꯆ ꯑꯃꯅ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯈꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯗꯤꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏ ꯀꯣꯔꯠꯀꯤ ꯆꯤꯐ ꯖꯁꯇꯤꯁꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯗꯤꯚꯤꯖꯟ ꯕꯥꯟꯆ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯂꯣꯟꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ PIL ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯈꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ PIL ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜꯁꯤꯡꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯄꯨ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯀꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯗꯣꯔꯛꯅꯅꯕ ꯗꯤꯔꯦꯛꯁꯟ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯀꯦꯄꯤꯇꯦꯜ ꯁꯤꯇꯤ ꯗꯤꯜꯂꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏ ꯀꯣꯔꯠꯇ ꯋꯥꯀꯠ ꯑꯁꯤꯃꯛ ꯐꯥꯏꯜ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯆꯍꯤ 34 ꯁꯨꯔꯕ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯑꯦꯛꯇꯤꯚꯤꯁꯠ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯑꯥꯇꯃꯥꯅꯥꯔꯥꯝ ꯁꯔꯥꯎꯒꯤ ꯀꯧꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ PIL ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯣꯔꯠꯇ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤꯕꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯤꯡꯇꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯟꯗꯤꯌꯟ ꯀꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ ꯑꯣꯐ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯁꯤꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯔꯛꯁꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯐꯔ ꯁꯥꯔꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯠ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯄꯦꯔꯦꯟꯠ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯐꯥꯎꯟꯗꯔꯅ ꯐꯨꯔꯒ ꯊꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯧꯕꯥꯜ ꯃꯣꯏꯖꯤꯡ ꯏꯔꯣꯏꯄꯥꯠꯇ ꯂꯩꯕ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯃꯣꯗꯦꯜ ꯍꯥꯌꯔ ꯁꯦꯀꯦꯟꯗꯔꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯍꯟꯗꯛ SSLC ꯑꯦꯛꯖꯥꯃꯤꯅꯦꯁꯟ ꯊꯥꯈꯤꯕꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯥꯔꯛꯁꯤꯠ ꯑꯃꯁꯨꯡ
ट्रांसफर सर्टिफिकेट लौननबगीदमक चलबा महिरोई अदुगी मासे अमसुंग माबुंबा स्कूल अदुगी फाउंडर एमडी बाबू खाना तामथिना फुरकपदगी हॉस्पिटल लाइगनखरे हारे स्कूल फाउंडर फुरकपदगी सोगलबसिंग अदुदी काइपुंग मखा लेकाइदगी महिरोई निपिमसा अदुगी मासे मिस कुवरा अमसुंग माबुंग एमडी यूसुफ कवी मासे कुवरा असना लेबक्ता मिपानदा दाफम लाइना सोखे आबादी माबुंग यूसुफना मसिंदा सोक्तुना माया तेकी हारे माखोयनिबा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल थवालदा पुगतुना लाइगनकी हारे ngasi kaipung makha lekai da pangthokpa paugi mifam amada furakpadagi soklabi miss kubra na haikibeda nabi masa asi lilongda laiba school amada tamlage haidun mahiroi masa amadi guardian sing na hanjin chatuna marksheet amasung certificate launana bhaibeda school founder amadi staff sing na viroi haidun lakhe ngarang yuk pung mapan makharom tabada chatuna marksheet amadi certificate piu hairobada staff sing chauna tana na sathi na phobirake sahasanda fubaduna miyoi bada chaliba lisad si karamba sakti no hana so hanglagle स्कूल माफा लेटबी यंगनी रूपा लिंग मंगा लौनब स्कूल महिरोई नुपी मचा लिंग अहम चमंगा थीदुना था अहम थमलखे था अनिना स्कूल यूमदगी चाक थिलग थमलखी पुन्ना था मंगा रूपा लिंग 10 पियु हाबदगी सेल पुरग चलगा अंगांग लिलोंग मरम स्कूल मखा तना मही तंबद खुदोंग चाद्रे हाइदुना स्कूल ओजासिंगा फमिनदुना चे चांग सिंग पिथोकफिननबा हाइजरबदा अंगांगासना स्कूल असिदा मखातना मही तमगनी हाना साइन तौरम बल्लै मरमदुना मार्कशीट अमदि सर्टिफिकेट सिंग अमदा पिरोय नकोइना तौनिंगबा तौरुरो हाना स्कूल फाउंडर हाइरखि हाइरे महिरोय असिगिदमक यंगबिदनबा हाइजबदा यादबदगी महिरोय लुप्त हाइरकनी हारमलगा स्कूल लगे थोरके माना गारी तोंखटकी हेक तौबगा स्कूल के फाउंडर बाबू थोरकलगा यूसुफो गारीदगी सिंगथरगा फुरकिबनी वागी वा फजना हाइना से खुद जाबीगनो हाइना ओजा अदुब इंथोक्तुना खामदोक चरुबदा मागबुजो पुरकपदगी माइद दक्फम नाइना सोखिबनी हाइरके मागना मखातना हाइ स्कूल असिदा मी फुबम ओइरकवा असिना अंगांग यांगैगा तरुकलोम सोरे फुरकलिबा हाउजुसु स्कूल असिना मार्कशीट अमरि सर्टिफिकेट पिथोक्तन लैरिबा असि महिरोइ मसिंग हाइनिगाइ लैतना यामले पामी जिंगौनबा अदुदा सरुक याखिबा मणिपुर U10 स्टूडेंट्स यूनियन की वाइस प्रेसिडेंट गुरुमयुम नील शर्मा हाइ स्कूल मोइबगी महिरोइ सिंग बसेंपीगी अबाब महिरोइ फोटोके हाबिगी वखलोन नदबदा मखोइगी स्कूल की मखोइगी स्कूल तमद्रगदी मरीद इनबसे संगामत फिरोइ हारपासी यामना तोइना थेंगनदुना लाप थौदोगने अदुना मोइजिंग इरोइफात लैब न्यू मॉडल हायर सेकेंडरी स्कूल असिदा थोगलिबा थौदोगसी गिदम यूनियन असिना चब चाब थबक लौगतकनी पेरेंट्स सिंग फाव खुथारकपासी यानिंगदे हाइके फेसोकना खोइदुम अपर प्राइमरी स्कूल यंगचिनख्रे ओजा अमत जावदन स्कूल चलाइरंब ओबदा फेसोंगा ख्रे जिन्ना मसुंग टेबल कक्तदा स्कूल फगर हंसी मिशन तवनिंग दे फिसो फेडरल स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन कंगलाइफाक फिसोकना ngasi chengmaichinde leiba koidum upper primary school yangsilubada school asi oja amata yaudana salairamba ubada ngakre fisoke jarola manhai fisokna chatharapa school sarve ki manung channa tha asi kolom doida local tv news channel amada lenga ki upper primary school amada lenga ki oja amada leitana salaire haiba pau ama thengna badage ngasi fesok mai loisang ki zone secretary amarsinna losingba bhiwari na sabat team amana kaksing district ki manung chanba chengmai jinda leiba koidum upper primary school da yangchen khongcha chatkibani khongcha da school asigi oina lenga ki oja amta yaudana school chalai ramba thengna rakhe school asida class 1 da gi 8 forward laika da lenga ki oja leitaba made classroom leitaba na class 1 da gi 5 forward khakta mak leiri maramaduna education s ki makada school maming yaudra haina hangladuna asuk phibam chadana waja amta yaudana thambiri biasi Lojing Roya da label school singasi mirai pirabra amati pari lainaba jet o kaksing uno sina dribra school asi mulla basu yare haina loribra haina so hanglagle school asi MC school management committee na lanai wen oza ahum dek na chalaire punna mahiroi kun gamanga leiba lenga ki school asi oza wale haiduna ngasi dagi nabit homne gi mamangda TV news channel amana khangala basu kari amata tabak baikat bawu da base mahiroi kunai amati lamdam adongmi mahiroi singki oina laibak thibani lenga ke school fagadan si haribasi table madi sinda khakta ohening de officer sina thamai sena tabak tawrabasu journal sing da leiriba officer DI ai namiyang sanglabadi masingba tawdok sing thogloi haina khalle school ke building su part me ado ufak na sai aire nakalam romdana private security person sing ki thaksi ga si tamchana from ohen gadabani joy gisan private security sing ki lamsa saja thaksi ga si haina thamaiban aisigi emble khumuksam joy gisana phongdokre ngasi support Secure Security Service Private Limited S4 gi panga super best security training loisin ba madi security service asigi foundation de gi thorem DM sans the labor ICC holder pang thokre harba thorom tu da chief guest on sarugi akiba thangmaiban AC gi bele kumaksam joy ki na hai
security service asi sumnagi maming khaki wana leiba nate security person aduna leiriba mafam amadi mi aduba secure ohenduna ngak sen bai basi makoi gi amta ngarba mathau dangni maram asina praja miyamda manner leina oinaba mathau tai tabak kudimak discipline amadi respect asi yamna darkar oi aina phongdoke miyam bo safety oina thamge harabadi train tawba basi yamna darkar oi hauji gi matam asidadi private security asi international gi thagda sindarabane you legalize taunaba manipur da railway recruitment board lingnaba MDA dal engakta taksinanaba warep laukre manipur da sungduna joliba you asi legalize tauduna sana kanglon amagi makhada jolhanaba made manipur da railway recruitment board ama lingnaba manipur engakta taksinanaba manipur democratic alliance MDA na warep laukre athumu tamda manipur engakta memorandum besintuna taksilagani ai ngasi ayu Imphal hotel gi sangai holder MDA ki mifam ama pangthoke mifam aduna MDA gi chairman RK minister Bijoy Koisam na chair lauke mifam aduna local body singi mekhal pangthokadoriba alliance si hana mapangal kanadaba anauba thaupuba sing hapa manipur gi mafam kya da barang kaina joliba ju asi legalize taunadaba made railway recruitment board lingnaba recommendation piba gi matangda ofum kya pokatuna khanake waron drugs mai fakna hojik susathari madugi matangda sumifam aduna kupna khanake MDA ki chairman M Tomvi ko convener ke Jogendra Aam Aadmi Party ke state president M Banihar ko convener ji lasna na singpa biyu ka susar ke ake BSP ki president Sarita Devi nesu mahakyo bo wafum ke afongdo ke ngasi drug na laisu rapat miyo ke kanhanaba amadi drug marufak na muthan adaba akan ba thabak bai khali adu balam dam sida marang kaina fangleba amadi songleba yu asi control to bangam dana laire masi regulation abagi songba amasung John bagi thabak tahonba tangai fadre Manipur government ki war on drugs mai pakadoribra habagi asawa wang lagle drug kaya farabasu drug mapusing di ikung komna thadokle Manipur government state asidagi drug lalon ba amasu drug sinaba marufang na muthan na bagi dambak sangsiliba war on drugs campaign asi mai pakadoribra habagi asawa wang amalagle war on drugs campaign ki makada police amasung paramilitary force na drug sungba lalon ba amasung sinaba kaya leptana fagalabaso Mara laire hana khanglaba mising amsung draki mapusing ana khanglaba sing ikongkom na thadokiba asna campaign na sege sabsaba fantam khangba ngamdara maming tagi oina leibagi oithokpa leire pongna phamna phangba bawgili khun gi matungina ngasi phawta Manipur police amsung paramilitary force na drug la ronba kya drug loinana phaduna makhoi gi matakta NDNPS narcotic drugs and psychotropic substances act 1985 gi makada case takutuna serak pinada bahwana rabaso Mafung panan investigation sathatringai da mara laire khanglaba mi kya bel da thadokre thawong asina drug lalon basing da sairak phangkani habagi akiba lehenda bambasong drug ki hawrapam thidokpa ngamdana case asi namsinduna leikinar bagi asaw wasa kamawele drug lalon basing asi atenmo matam da thadok na bagi khujin thorang sinba asaw bagi yang khutfu ama leirabra habagi singnaba kya maike kya da ke phangtok narakle atopa pawgi likhun amagi matungina drug lalon da senaba mi kya mafung fana investigation tawdringai amasong While sataduna chapchapa serak bidringai aten matam ki manung da thadok pagamari naidana Manipur Police Department sathaba inquiry report ama Manipur government ki special secretary home da pesin graire Pawgi likhun asina makata na hai Manipur Police ki ADGP amana sathagiba inquiry adu sahi asege May mafanda Kangpokpi Police Station ki manung chanba NIS 2 gi Dali Bales manakda Kangpokpi Police Station ki person sina saking sathaba da Honda city car amadagi Heroin number 4 kilogram 2.131 fagat kiba amsung thawdu odu da senaba missing ikui kuidana bel da thadu kiba adugi madang dani thawdu odu da drug kaloina na Susanpur gi ji konom village sangau kota gi sonle sei hawkip sei kulumdoi amsung Susanpur gi kingkin village dagi jamgoklen hawkip sei kunga mathoi asi pha kibani thawdu odu ga mari ena na Kangpokpi police station na NDNPS AK section 21 close /29/60 clause 3 ki makada ke summary start tauki makoyani na haidorak pa matungina drug atu Manipur Police Department da head constable oiba hausita henglep CID SB da posting tariba lonminthang aukip Elias memim Elias taksa pagini abakangba kamkiba kaloina na mahakop me tara da phaduna mahaki matakta effort taukibane drug ki mapuni hana masak taklaba lonminthang aukiba si special judge NDNPS senapati ki kona Saliva Agasta asigi anida interim bail ama tafaka loinana sajiwa zelda ki tang taruk ta thadoki bane inquiry report adugi matang da pawgi likhul asina hai faraba lonmintang augi basi judicial custody jail da lairingai jun ahoma masong kunga matoide special court asina bail objection report korake
कांगपोकपी पुलिस की केस असिगी आइवोगी मैकेदगी जुन कुनगमंगा द वेल ऑब्जेक्शन रिपोर्ट अमा कोर्ट पिसिनबगा लोइदना बेल अदु रिजेक्ट तौखि मखादना जुलाई 10 तरह कोर्ट बेल ऑब्जेक्शन रिपोर्ट अमा जुलाई 19 फावगी मनुंगदा आइवोना पिसिलकनबा खंगलाके जुलाई 19 चथकी हियरिंग अदुदा कोर्ट एक्यूज ओरिबा लनमिनथांग आउकिपकी मेडिकल रिपोर्ट अमा पिसिलकनबा मनिपुर सेंट्रल जेल सजीवागी एसबी दा खंगनके एसबी जेल सजीवाना रिपोर्ट अदु जुलाई 19 कोर्ट पिसिन की हाई एसपी जेल ने पेशेंट के मेडिकल रिपोर्ट अदुदा लनमिनथांग आउकिबसी माकी मबुक्ता अनाबगी कंप्लेन लै सही खरा की ममांगदा माक इसिंग मरी की अनाब लैकी माक हाउसिक हिदाक सारी माक मखाताना मेडिकल एग्जामिनेशन तौब मथौ ताई हाउसिक स्टेट असिदा कोविड-19 के केस हेंगलकपगा लोइनना जानिम्स रिपोर्ट तौबदा खुदोंग चादबा मयुकनगरी हाइना पल्ले हाइरे मेडिकल ग्राउंड की बेल हियरिंग असी जुलाई 19 पांगथोकपगा लोइनना कोर्ट ऑर्डर अमा पिरगनी हाना फोंदोके केस अदु अगस्त 3 लेपखरबसु अगस्त 2 खनाबगा लोइनना कोर्टना इंटरिम बेल की ऑर्डर अमा थोकी मतुंगदा हारिबा ऑर्डर अदु अगस्त 3 सजीवा जेल गे एसपी ने फंगबगा लोइनना लोनमिनथांगबो अगस्त 9 जेल दगी थादोखिबनी हाइरे मोरेदा डेंगी की केस चामगा 13 सुख्रे हौकिबा था खरा असदा मोरेदा डेंगी की पॉजिटिव केस लेपतन हेंगलगली ngarangsु डेंगी की केस अहुम नंगना अमुक थेंगना दुन अपन बा केस चामगा 13 यौखरे केस अहुम अदु मोरे हॉस्पिटल लेबा कृष्णा डायग्नोस्टिक्स टेस्ट तौबदा थेंगनाखिबनी हाइरे मियो यहोम अदु मोरे की मुस्लिम बस्ती दगी अमा हाइनो मखों लेखाई दगी अमा दुगा नेपाली बस्ती दगी अमाने मरी लेनबा डिपार्टमेंट अकनबा थबक लौखलबसु पॉजिटिव केस मसिंगदी नुंगथेगी हेंगलकपा लेपट्रे डीसी अमसुंग बीडीओ एसडीओ जिरी बाबना वेरिफिकेशन तौरगा जॉब कार्ड की खुसुमल पिथोकिनबा खंगनख्रे इंग्लिश सिंगनी तरगा निफान लिसिंगनी कुनिथोय फावगी एमजी नरेगा स्कीम की मखादा जिरी बाब डिस्ट्रिक्ट की मनुंग चनबा सोनापुर ग्राम पंचायत की मनुंग दलेरिबा जॉब कार्ड होल्डर सिंह की पिथोपम थोकबा खुसुमल डीसी अमसुंग बीडीओ एसडीओ जिरी बाबना था अमगी मनुंगदा वेरिफिकेशन चतरबा मतुंगदा पिथोकिनबा मणिपुर ह्यूमन राइट्स कमीशन ना खंगनख्रे एमडी साहिद अहमद कौबा अमना कंप्लेन ओइदना अमसुंग कमिश्नर आरडीएनपीआर ना भौचिलबा मणिपुर गवर्नमेंट डीसी जिरीबाम बीडीओ एसडीओ जिरीबाम अमदी जीपी असि प्रधान अमसुंग मेंबर मगाना रेस्पोंडेंट सिंह ओइदना मणिपुर ह्यूमन राइट्स कमीशन दा वकड़ा मथारके वकड़ा दुगी मतुंगिना जिरीबाम की सोनापुर जीपी दा आईवीआर पोखरी प्लेग्राउंड सिंह सको थौरांग की थबक पाइखनना थादारकी अचौब सेंफम का रेस्पोंडेंट ओइरिबसिंग असिना लौदुनरगा लौथोखरे मसिगी मदक्ते एमजी नरेगा स्कीम की मखादा इंग्लिश सिंगनी तरागा निफान लिसिंगनी कुनिथोय फोबगी ओइना चौकर होल्डर सिंग दे पिथोकदबा खुसुमनजु पिथोकपिद्रे आबगी मराल सिरे रेस्पोंडेंट नंबर 3 दगी 8 फोबना आई पेसरोल कमीशन द पिगलखे वारोल अदुगी मतुगिना मरी एनिपो वर्सिंग की कंस्ट्रक्शन अमदि डेवलपमेंट की थबकी चादा यांकैना जीपी का मरी लेनै सादा कुनगा मंगाना जिला परिषद अमदि चादा कुन मंगाना लोकल एमएलए की सरुगने जीपी ने फंगलिबा चादा यांकै असि प्रधान अमसु वार्ड मेंबर सिंग अमदि जॉब कार्ड होल्डर सिंग पुनः थबक सुमिनाखि जॉब कार्ड होल्डर सिंग की नुमित चामरी की खुसुमन गवर्नमेंट मतम चाना थादोरकपगी बहुत नुमित निफुनी दगी हुंफु खक्तमक फाइनेंशियल ईयर दा थादोरकि अमदि जॉब कार्ड होल्डर सिंग सुमदगी नुमित तरुक खक थबक सोकी हाइरि कमिश्नर नकल अरिमकी वरोल सिंग कुपना तारबा मतुंगदा सोनापुर जीपी जिरीबाम की मनुंगदा आईवीआर इंटर बैलेस रोड सेमनदबा थादरकपा सेंफम थबक सुदना काइथोखिबादु वेरीफाई तौनरबा मदे सेल लौथोखरबा लेमहौरिबा थबक सिंग अदु रेस्पोंडेंट सिंग दा लोइसनदबा खंगनके एमजी नरेगा की मखादा इंग्लिश सिंग अनि तरागा निफान लिसिंग अनि कुनिथोय फावगी जॉब कार्ड होल्डर सिंग की पिथोक्तना लेरिबा खुसुमन अदु डीसी जिरीबाब बीडीओ एसडीओ जिरीबाब न मपुंग फाना वेरिफिकेशन चतरबा मतुंगदा था अमगी मनुंगदा पिथोकिनबा कमिशन ना मरी लेनबा सिंदा खंगनके नुपागी पुमथरबा असिबा हक्सांग अमा फंगले इम्फाल ईस्ट डिस्ट्रिक्ट की हिंगांग पुलिस स्टेशन कोनबा मार्जिंग हिल रेंज की नेपाली बस्ती मनाक्ता मियोय अमगी पुमथरबा असिबा हक्सांग अमा लेरंबा ngase yu pung 10 minute ni furum taba matam da thengna rakre haksang adu fazna pumthagibana makok masaka tongan tabana maram oituna miyoy adu masa khangba ngamdre miyoy adu no fani haksang adu na leram liba mafam adu da haingang police station ki team ama sangsinduna ngak senduna thamlaga pau fiba da game police executive magistrate jauna mobile forensic unit team lakduna komni yangsin ki miyoy adu higok masugi कॉर्डन की आफेल अमसेली उदमाजुगी टी शर्ट अमलिली जिलगी खुदांग घरी अमामदी ये थंगब खुदांग स्टील की खुजी अमसिरमे असी भागसांग अदु मसक ममिंग खंगदोकनबा मदी पोस्टमार्टम की दमक जेनिम्स की मोक थमक्रे करिगुंबा कनागुंबा मियो एसिसिंग नबा लेरबदे हाइगांग पुलिस स्टेशन की ओसी की मोबाइल फोन नंबर 9362089006 असिदा नत्रकना मरागनकवा पुलिस स्टेशन द पाउ पिबियु हाइरे नागला मरोमदना आगांग अमा इसिंग द तादुना सिरे
Bisnupur district Koijuman Maringlaikai Ward number 1 dagi Khundrakpam Projen gi Masanupa Elbison Sahi Taraganithoi Haribanupa Masa asi Laikai Sida Labor Kenden Tasin Kibadagi Irak Natuna Sire Mangasi Pung Ohomrom Tapa Matamda Kenden Tasin Gre Haiba Kangnarakpatagi Kudakta Bisnupur Police Station gi team Fire Brigade ki team amadi Laikai Miyamna Kenel Takum Tatuna Nupa Masa asi gi Haksang Tiba Kitabak Satabada Nongtil Pung Tarukrom Tapa Matamda Fangki Maki Haksang Atu Hiep Fangbaga Bisnupur Police Station gi team na District Hospital Pukatan Naba Doctor da Pukat pada Doctor na Sire Ana Kangalaki Ibang Marung Kimi na Tautuk Atu Gimatang da Case Lokat Piragat Case Lokat Piragan Haiver gi Police ke Yanaba Furak pada gi Laikidaba Nupa Masa Atu gi Haksang Atu Ibang Marung da Sinakra Aire Institute Amagi Founder na Mahiroi Amaba Ikai Kumnaba Mangan Bataudoki Asumba Wild Fangan Gane Haukiban Midkani gi Mamang da Nursing Institute amagi founder na institute adu magda tatam liba mahiroi nupi masa amapai kai gomna ba mangan beri haiba thawdok adu gamari lainana ke zamala khut pagaloi jana angam pathak to hona duna asumba while fangan gari ana Manipur State Women Commission gi chairperson Salam Ulkana phongdokre wapa masinga sit National Commission for Women ki senthang makada Manipur State Commission for Women sinduna khongam patlaiba New Horizon Public School da Menstrual Hygiene gi matang da pang thokiba nongmagi oiba awareness program amada phang thokiba ne mana makha taradun hai state asida hauja hojek nupi akang ta sathaba crime gi sang yam lawang kalakle hanak tasu state amagi founder na mahiroi nupi masa ama ikai khumna ba mangan bikre abagi thawdok thokre thawdok wasi gi matang to Women Commission na case ama lakot pagal loi na angam pathak ta hona duna asumba well fangana da phona gani thawdok wasi gi asumba well fangana da hona pada biamna sumateng pangbiu thawdok atu da jenai ariba founder do Lagliba gas kontraka matoida commission da lagna da bakangan kre Mangnai Manipur State Women Commission na sinduna augiba me thadagi tongan ba school sing da tamliba mahiroi napi masa sing da menstrual hygiene ki madang da awareness pituna lakpagi sarukam boina ngasi su school asida pang thokpane khunaya sida napi masa sing makoi gi thagi khongkhak lakpa matam da sanitary pads sinabana yamna hygienic oi haibasi khangba wat pagi mami chauna dai Masih pemahaman tanah kang anda dapat pandam dalam dalam segi mafum sin betung pada awareness asi pitu nalak pane. Menstrual hygiene ki matang da mahiroi abadin khalak liba napi masa sing da mambut tanah kang labat da napi masa sing na. Makoi ki thagi kongkap lakpa matam da section dabadagi cancer laina fawo narak pa yauna kodong tiba mayuk nagata kaya dagi. Ngak to pengam gato rivani aiki tharumatu da saruk yari ba commission asigi member thomlip tining pam onsang hai Menstrual hygiene habasin napi oibsingi mahusagi oiba khongsane konai sidadi napi amana thage khongkap lakpa matamda yamna ikai ba mami chauna dai adoba mase laina laisat amadina te ikai ningai oide matamasi yorokpada napi masa sina session haudrabade tungda laina ke thogalakba pogalakpa yai cancer laina fawun na duna yamna khudong thingai oi asigamba khudong tiba kya ase thoktana na ba yamna section ba mathau dai ngasi yauriba napi masa sina menstrual hygiene ki maramda ningthina khangba tarabadi laikai ge Makada mamanabi sing dasu ningtina takpi tambitu na menstrual hygiene gi matangda mepung kudima kang minaba ngam kani haige ngasi gi tarum batu da Manipur State Commission for Women gi member Laurembam Devati New Horizon Public School gi founder secretary Keroda Konsam amadi school hadu da tamliba bhairoi nupi pasa sing su sarugya ke nagala marom dana Christmas da nupi masa amba rep tawkre adun pau sandorak pa miyoi yel jawkre Haugi balising ani kungi Desember kun gamari ki nubidang pung nipan makai adwai dagi nubidang pung nipan makai adwai gi Christmas ki kumai ga mari lain na Ukhrul district ki mafam amada nubi masa amaba sexual assault rep sa thagre aibagi baun hauna na ekus asigi mamana ba singda sandok lamba district asigi nungau as beles dagi khosui ngam singlai sei kun gani thoi apokpa Kelvin singlai bo special judge pokso Ukhrul judicial custody pan pitu nga si jel yokre Tauto ko sige matang da victim ki imong manung ki miyoy na district sige women police station da complain ama handak dalan kalaki. Complain na na hari badi au kiba lisingan ikon ki December kun ka badi kinapidang pung nipan makai atau ay da kosungam singlay na fik libi nabi masa asiba rep sa thaki bani. Ekoy sa sina victim asida mamang da rep tau kiba ki pau sing ado ta sige taraga mari da ekoy asigi manam mamanabi sing na pau oy na amuk sandora ki hari. Polis na ekwes asin nauna na fato na uhang pahong sa thake polis ki uhang pahong atu gamari lain na special judge pokso Ukhrul da ekwes asiba polis custody iman nirak bada ekwes ki council na ekwes asi
Zabinel aiduna claim toraki kona nakal animagi samisan sing taraba matung equizasi tha asikun mari dengan si fawagi police custody remand bihi bane. Police na equizasi po judicial custody remand kita magasi special judge boxo ukul daput horaki. Police ki remand adu mari ilina na agus ki council na equizasi babal pebi na ba fair dirake. Additional PV na lang kalak ba samisan amde equiz ki council na lang kalak ba remand objection file sing kona. Tara pematung equis asigi bel objection file asi kona tara pematung case asigi makata va hearing da bukan na ba matam blep kre loina na court na kosing ngam singlai po judicial custody remand piri ana lak thok padagi equis asi ngasi jail yauki bane makata rakwa atopa pauda rape ki damak punsi ki jarak pi khrawa mi ama sahi tara gi tungda mara leitre aina thadokre Madhya Pradesh High Court na nufi ama rape tawwa amasung hat pagi damak punsi gi jail gi jarak pi khraba mi ama sahi tara gi tungda thadokre case adu investigating officer aduna forensic report adu da tum dona leiba male haibo observation pi khre Justice Singh Soboda Avyankar amasung Satyendra Kumar Singh ki indoor bench aduna lisingani tara gani to the first day court amada amana mangoda pi ke conviction ki mayokta thangkatwa afilama hearing tawda yum sakjan bita Dar district taki mi adu mara leite ana thadokre leiki driver nafi adu gi khutagi equis amagi sam adu phangkiba madong amasong phangliba sam adu ge equis adu gi ga chanava adu chap chana lepna da bagi dambak DNA mathau dai ana scientific officer aduna kaknaba observation piraba phawuda investigating officer aduna DNA profiling tawna da hona kidaba adu wakana lamba phangde aina koda aduna haige masina injustice thogale affiliate adu kakta na tanamara leiba miyo edu kaidawai da fawa gamda duna nadragana court ge order adu namarap oidranga si maning tamna chanan duna leiki drabe adu gi mafam dasu chumdaba am tawre and advance adu haige egoja du fana da amasung evidence komjin bagi formality sing adu mafung fara ba matung da investigating officer adu na forensic report sing adu gi matang da de tum duna leiki bagum tawre and court adu haige Prosecution adu ki matungin lising ani tara ka mathoida darda labuk amada nafi ma rape tawkiba masung harkiba ki tabang pa ado maral sikhi African adu ki council adu namha ki client adu bu lana maran session ke masung pha ki adu ka case asida circumstantial evidence adu prosecution adu na macet punsin bangam khidre haike angang ani jauna imungi mioi taruk sina phangle Thamoi sokpa thawdok amada Haryana gi Ambalagi Balana khunda imung amagi me taruk ngasi ayuk sina phangle an officer sina phangdokre officer sing aduna mafam adudagi suicide noda mafangre laikitaba miu sing adudi Sankat Ram sahi humfuga manga Makinofi Mahindra Kaur Sokhinder Singh sahi kuntra ga mari Makinofi Rina Sokhinder Singh gi Masanofi Singh asu sahi banga amasung jasi sahi darene imung amatagi angangani jauna miu taruk sina phangle Mafam da crime team ama kausin kre suicide note ama fangkre makata ba thisin bagi tabak chathaki aina Ambalagi deputy superintendent of police Joginder Sarmana haike Saudi Arabia na Pakistan da dollar billion ama thadaragani Pakistan da isaugi emergency law thokre economic amasung political animaki fibam luna leiriba sen kangnapa Pakistan da dollar billion ama investment ama Saudi Arabia na law thokre masi Saudi foreign minister Prince Faisal bin Farhan bin Abdullah ga magi Pakistan ki bhamanaba Bilawan voto Zardari ka phone tawna khiba madawai rakhibani phone tawna badu da Saudi Pakistan ki mari sing loina resident amasung international ki wathok sing khanaba ki mathakta Saudi ningthau ki directive adu ki matang da bhagna mangon da pawdong ke Holy Moksa adu ki custody ningthau Salman bin Abdul Aziz Al Saud na Pakistani economy da kingdom adu ki sagot pado Fangdolo na Pakistan the US dollar billion aman bas tawna ba directive amathoki ana Saudi press agency SPA nangarang haike Pakistan foreign minister atuna Pakistan the kingdom atuki dollar billion amag investment adu botaram no kre nagala marum da Pakistan da ising isaw na million mari hena awapatahan ki badagi lebaga sina emergency law to kre jundagi hokiba nongju thagi nong atuki mahi amoina hokiba pungkun mari da miyoy kuntra mari yauna chahiya sida Punamiyo Changafan Yana Secret and the National Disaster Management Agency NDMN Irai Numita Higre. Sahi Zigi sing is out sing a simio, listening any Hena Sikiba recorda, quite the Hena Satiba, listening any Tarakilebaka Sigi, Bangatopa Sarukama ising a Tunkiba Adukamana and official sing Haike. Union Cabinet and Public Wi-Fi Network Lahan Bagi Tausil Ava Vigre. Digital India program Gisaruka Moina, Department of Telecommunity Public Wi-Fi Network setup Taura Nava. Public Data Office Aggregators
PDOA Lincoln na bapukala kiba wafam Prime Minister Narendra Modi ne chalok dana pangthokiba Union Cabinet na ayaba pikre thauselasina digital connectivity hena fagat hantuna miyamda kudong chaba kaya phangalagani Digital India ki thausel gi manung channa Wi-Fi broadband service lahin ba asna miyam marakta amaga pau na ba engat angani loina internet service tu hena khumang sausilangani ana Union Cabinet ke serola mana phangdoragle Public Wi-Fi network sin na matamda license private na tagna philo wagi wafam lairoi thausilan sin lebak sin bathungna Wi-Fi network lai lagani mioi kya gi senthok lambi so hengal lagani miam da thabak piba amadi hena batik mayai laihan basu ngam lagani Telephone Regulatory Authority of India na PM1 an mington ba project asi paikhan na ba bukala kiba do ngasi di mangphang na re yum jaga sun bita phang kiba Union Cabinet ki bifam na project ado IFV kiba asna mioi million kya da internet service ki kotong sawa phanga lagani PM1 na tongan bo mafam singda matau tahon baga loidana internet sinda bada ahong ba kaya pura pangam lagani Wi-Fi amdi broadband service lain kada ba asina lalol itik to ba mioi singda so hena kana ba piragani bagoin internet ki khutang da pochai yon ba ki khutong chaba phang baga loinana hena sendong tan ba su ngam lagani aroi beda content sing asiki markui ba pau khara asiba pau dam jari ba Manipur local news YouTube channel asidagi yang beri ba punama padaga jari channel sina dom da kana badi subscribe to we business subscribe to we romoloinana like and share to busu kawi ka nupna makpo amakana thagajari